paradatoni manat mardong atubu elek muse marborui soba marhula-hula imadalian natolui manat mardong atubu elek muse marborui soba marhula-hula imadalian natolui ira di zaman Somarion Tuna macam ragam dua mana masa di Tikion Unang tawereng jala unang parohoni Asa totong denggan kita sudah tujuh loanon Bang sobat aki boso natar balitai Tung macai tabudoi di paradatoni manat mardong atubu elek muse marborui somba marhula-hula imadalian natolui somba marhula-hula muse marborui somba marhula-hula imadalian natolui somba terbodo kamar parumain baru kan kamar parumain Salendang bomba mawiara ulanda marseyak namar horu simata isido iboto sisi hunduli patuan dalam malo marhata asido ding moto asido ding moto asido ding moto hoy no ngambong pergaulan oh ino ngambongu ya mom pergaulan Udah lebih acara selanjutnya no. Apa yang pasahan? Iya, terus taruhan kata pasahan. Lemana burus. Harus lebih. Kita bisa cekerata. Katunglah surana di sini burus. Ulah apa yang tahu. Oke. Ora. Oke, ajak lomba. Iya. Ajak lomba. Warung boru ni hala kabuaton laga-laga di sipatu yang gosok orang dodi waga sanadat ai tumbuh hayum dada holoana iya oras jadi song ni matulang nabu terpasaha ni hami raja ni pemurung muna
Tulang ilok na tua-tua, si titik masih gepa golang-golang pangarahukna. Tung songoni pe na buat terbahasa hatami tulang. Satu hatta dewa tama na manggohi pasukan. Dison amang buru di pasat tamuro to hami ima sinamo nargay. Asa dohonon nami ma asa bagot na marhal tuma na tubuh dia gata di robian. Horas sami hula-hula muna na majalo. Kita betu hatta di hamuna amang buru nami lun buru nami sikak ni namang alian. Madu tulang. Asa na purat tano-tano main na rangging masih ranggoman. Tuk padat tapi amang baru na baru pada udao. Aleng gotong ditai hondo marsi gonggo. Matu tuh. Lasong idotong amang baru na burju. Taringot tu parjabaron di pajuhudi ima dinatapatupa di bagasa sedario. Di hataria raja naksatuluk pita amang baru. Molo tuhamuna amang buru nami raja ni amang buru nami marga si hobing marga pasaribu marga samosir siat tanggalang rukung ma pasaton nami. Gabi tulang gabi. Nabangi buse amang buru. Ala tunggudang duta jalo emena marludu manang boras pir. Sia nakka hula-hulatta. Tong mapasaton nami tuhamuna amang buru nami. Asa pirmen na poki bahul-bahul pas caloman. Pirma to dimuna luju-luju nang akka pangomoan. Madu tulang. Do dison arung dotok kupasat tami dison. Alamat jalo ulus bahita sana katudokta ulus nagajang si torok rabuk las dio basoma amang boru pasahaton namion tuhamuna raja ni amang boru nami Gabi tulang. jadi kesomot Ada dia dua dorang sesahat tulang. Layon tu ingat pasatokin ani saya tontong lepatur Tuhan suang-suang dia mula tutongan di jauh tontong baga saya pasoro las nyeroha songon nadok nela tulang nakin pasato munen namun bers boros seperti itu di do ulos si toro prabu baru salah gawe mah itu lebih ulah nikah mah kami malat ya pak. Songoni di pasar ribu. Jadi, idok mula tema tulang di saluk na pasu-pasu na naik sepasa hatau muna tu hami pergeleng mura jadi pemurung muna. Hami petong tulang las rohanami. Agi ama tutu tulen narion si kok ma dihita na hula baru pasu-pasu sepasa Tuhan. Ope tulang pasat taima tu hamuna. jadi abang permusin nami asa husabe-sabe hami jo paso-paso hami amang boru nami doho na boru nami Kalau hamu mah, natu sabotin jalo, natu pasaribu jalo, natu si hoping jalo. no deh jabaran Kalau hamu mah, ini lagi ini di bawah ini satu sama si Hobi ini lagi tiga ini ah pernah hidup kamu nah ada namanya situ ya kasih kalau itu kasih kak kamu nama pasal tahu nama tahu mau dari tahu mah, pasaribu, sabotin, si hoping. Wala tema di Tuhan tah, wala tema di hamu tulang, di saluhukna kapasu-pasu, di akramadon roha terlawi masan horong di saluhukna, hula-hula. Iluhuk kamu, sahak tuhami, raja ni pemurung nami, raja ni pemurung muna, si hoping, samosir pasaribu, saulat nai, di horon nami do, tuhamu tulang. Asa pelit tembaba gabi,
Tumudak ko si daruan. Arit na matutu gabi na marhula buru ala takas tu hita marsi paululuan. Imat itu. Sahak-sahak ni solu na tinugo tu 300 toho may tutu durotang di bulan. Dinaroha mi matakotok kamu tulang ima songon. Dalan nami mengurupi hamu raja tulang nami. Asa dono nami songon na tua-tua si titik masih kepago lang patang parahukna. Tung susong ni penabu terbaik nami raja dumorong muna. Saya tuhat dari Batama, namanggung. Imat itu. Di tulang, di pasahat kamu tuh hami. Boras pir. Dohot ulus na gancang, si tuwar orabu. Anggiak matutu. Songon hati na tua-tua. Pir mapoki, baul-baul, pasalongan. Di pasahat kamu tuh hami. Pir. Pir matutu, saluhukna aka hami saluhukna aka pargelengum muna. Imat itu. Asa ope. Para musik na. Ya itu Bang Babi. Cinahu ay tiyo sinabay kesehatan, badamang masih tiyo. Sada. Terima kasih buat kesempatan yang diberikan kami dari INA STM Satahi. Turut berduka cita buat adik kami dan seluruh keluarga yang sudah ditinggalkan Amang ini. Yang saya baca ya, Amang ini sintua ya, berarti Amang ini tetap mengikut Tuhan dalam kehidupannya. Ada firman Tuhan berkata seperti ini, berharga kematian, berharga orang yang dikasihi Tuhan kematiannya. Jadi berarti Amang ini sungguh berharga di mata Tuhan. Jadi bersukacitalah dalam kesedihan ini. Pasti ada orang yang menghibur, amin. Amin. Haleluya, hanya itu sampaian kami dari INA. Terima kasih, Tuhan memberkati. Don rodo hami sian STM Satahi madau takamuna keluarga besar simba jutak natoho mania di bahasa tiktok kamuna marsi tahonon ima di parlauni natutuan atau longyon daripada tikion tikion tung bahasa do tuhat hita ala dilihat do tikina denggan di patiur ari sehingga matong di budian netutuan manupak salana tuhamuna usna keluarga nang yana konna saya akan dapat pasu-pasu sama tujuan nerion dia si kecang nomor di hamuna saluhuna song-song ni akka hamuna na martinodon dilihat akka dos neroa tujuan nerion nyan di foto hamiro takas di hamuna keluarga tung masedos doro hamuna alai pangidoan ni punguan STM asa totong mahamu sordo tudolo tutoruan Imat itu rajane huta. jala marpangidoan do hami STM ta asang giat tujuan nerion saya totong di ramot itu hatta hamuna dilihat di hamuna aka gajang ni umur jadi tung sono penoaing haroroni punguan STM sotung pola manarita hamuna keluarga besar 5 juta alaya kapartikian manama bain sayang gia matong tangian di buani di jalo mata debata tujuan nerion dipanggil tuhata dioleh tuhata akapen wata ala takas donoaing di boto punguata di buan tabuat dona tutuat tu apa sogit sayang gia amma debata tuhata nama joloni jala di bagasan hei pasok kamu na di mana batu baru basogit song ni nang mulak kamu tunato tutano parseranon tutong matuhata mangarobati amuna saluna song ni majo hatana jepe molodong itebay kadongan tapuji matuhata nung hamardalan ulaon parsaur matuani na tuon denggan dilehon arina tiur suak songoni reta sudi aka natagokon pasahaton aka adat nahobartu parsaur matuani na tuon kupa bedeng-bedeng kami do jalo bebegi-begi kami siap mulai manugut sahat tubutario dengan merdalan ulaun parsaur matuani na tuon mau lihat mah di tuata lasma rohamu dong asal tanami diamu dong asal tanami Gabi amang dong sauta. tuk songonope na bui rohami hulai hai muse sian dongan STM Satahi di ala rohamu ma
na perlakatipulo do deba akadongan nak jalan parmisi deba. Iyo. Taringot to na tuon las rohata ala buido tutulegan ulau ni di pudian ni na tuon sayang giat ma dihamu poparana boy itu tabba las rohamu ala dengan parda borhan ni na tuon suang songoni las sonari pasaton nami do sisuai dohot hasil dia rajata nabudari di sodo pasaton nami angkara dasar angkara rumah tangga ni STM ta. Jadi kami pe Rahman Lasiroha tong dodon nami songon nidok na tua naung pe naung sorma tua na tua nalai tong dodon nami siya kawan dong amu STM balgani na tiang ni rumah balgan mati yang sobo banung ngagajang umurin na tua sayung gajangan dope dihamu nau poso Mati tu dong asahuta. jadi di pudian ni na tua soalnya dokon ni na tua mandok kawan anon lomak ni na silujuang lomak soni babuan tu dia kapoparan ni tua mengalakasan Mati tu. songon pan nami ima songon kala dasar donon nami mas titik masih opa golang-golang pengarahuna. Tuk songon ipe na bui di patupa STM batu hata mana manggohi paso-pasuna. Mati tu. Anang keninga pakubosion nami multung aduk kurang di pakubosion nami songon dongan STM mu mabar buha baero mamo tu juluan saya lap tu dengana STM ta. Songon ima hata siak kami STM dos roha mulutung borhat penon na tu ingana pas STM salahay mulutung borha penatutuaw na non tungan na pastok kenumu pataromu sa ituata man na manggining-gidik ka mulaw borhat saha rodi na bulak muse tuingan na non so ni mahata siya kami STM jadi parmusik kami Gabi Pak, gabi. baik kamu godang nahobar tul na panatutuaw lao pasaton Gabi. tupak kami siya STM Siak kami asuhuton tung madok mo liati gudang do tuhamuna do asahutan nami STM satahi mulai marujung damang nabostang nuang nata baru-baru di julut tahun tuk takas do hame di tiroy hamuna jala diurupi hamuna dapat matong song padohan na tua-tua na madok tinalek na dorong betar gotana sisada anak sisada buru sisada ulau do hita namar do asahuta tupe pulik-pulik margana takas doho jalo hami Rajani Huta apala di bagasan Arianon namangi ubu saya Rajani Huta diurupi hamudo hami marhita sinamo na argay sian pribadi naksian anggaran dasan argara rumah tangga asa dohonon nami masian hami hasuhuton asa bagot namar hal toma na tubuh diagatan di rubian horas hami hasuhuton naman jalo kita batu hatta martong di tonga-tonga ni STM satahi akka hasadaon ni roa asa noaik pe Rajani Huta sesuai do natahatai nabudari di hataria raja sonari marajani huta pasahaton nami songon jabar tuhamuna dongas sahutan nami molotuk songon ipe balga manang mehmet lasma rohamuna rajani huta jadi apa parmusik nami Gabi Pak, gabi. neng rumah kami lama dapot dung rajani dongas sahutan nami STM satahi
asanggia satai saluak kami tutu tuak katiki namangiut toktong marlas niroa baik para musik nai laguna marolopolog tandiki Gabi. isi makutyo Las Padoma 72 sa atatne. Oras. Mau lihat Pak, dia mulai wasarangan. Beliau tema dituhata parding gabasay na mga lean cuaca nama cedinggan di tikyon di acara adat parsaurmatuaon ni na tua-tua na taholongi si tua MC Manjutak ido ate opulam si Ardoli widahami dohamu akapoparan di na tua-tuon bay anak doho boru marsadani roha hamu dinalaho patupahon adat parsaurmatuaon di na tua-tua tadi tikyon suaksoni dihamu keluarga besar nama Ramarangi marga si Majutak tadado sabuberek kami untuk kami sian nasugutan dos ni rohamunay sada ni rohamunay jala dibek kamu do tunatutuon na dinggan ima patik palimahon Panginoon nami toktong mahamu di bagasa sada ni roha di paniading ni ama na tua-tua na taholongi jala nasodapot gabian ate berenami ate saya dapot maditangot tuhata matangyak ta sa luna asa di pasat hagabion ni tuhamu sok pahopu tulus masaluna ka cita-cita dapot makana di parsita sok yak ka di parsekolah nate dihamu keluarga nakikuberek kami ima ngamar liat hata pasugabe pasuhoras na di pasahat na marholong ni roa tuhamu keluarga saluhuna sa itu hata ma pasautoni saluhuna ima akatangiang naro na makolong yamu di tikyon marsaka pamu dinalaho mambuan na tua-tua na taholong yon tubona pasogit lubus siregar si borong-borong tuhata ma napatuluson pardana namuna sahat tamu tulubu siregar dinalaho manuaton amana taholongon tuinganan parsatok kinani alani songon hatan na tuo mandokon turtu na anduhur tio malote hata pasugabi na dipasa na marholong diro di tasaluna sian saluna tulang hula-hula dohot raja donga sauta asa apo muna may asa hot marto nga di jabu sa ni sulu sa tubotiat tigaras toho di rodang di bulan nga sahat ulaota ima ulaon parsaurmatuon na tua-tua tadi tikyon sa saya sahat may tatu panggabian sahat ma tu parhorasan alani pinasa ma asa apo hamuma hata nauli hata pasu hata gabi Dabi moliate ma dipungat tadi apala di tikyon tamaro kita madok moliate marhite di ulo tasaderion toktong do hita lilet Tuhan hahi pason di ulaon parsaurmatuon ni damangon tohome tutu parjulu sahali hami mewakili sian boru manang hela ni damangon madok moliate tu hamu saluhuna damang doho dainang na parjolo dohonon nami mamoliate tu dongat tu ni tungganeku ima kasih metuaku na adong di kota Medanon nang songonyak kaparibakku nak sopalani jujuran jelas ngaluja hamuak ka amang akaparibakku
di sidung marujung ngolini damangon di nama nabori dohon na paturehon di ulaunon alana hami akageleng na tuon kolan komunikasi melalui HP do. Jadi saluhu nai molate madiak kaamang do dainang ima hula-hula namin adong di menaron akabaribaku saluhu na di nama nabori akatungganeku nalaho mempersiapon sahat tuak kaulau diari sadarion taringot tu pertuat ni damangon nang songoni di hamuna tuan namin na tuan ni huta hubige nakin arong 2 STM molate makamang akay nang sorry pada di haradion ni rohamunay di halujaon munay dohot tamu makalaputi ulaon namasa di tonga-tonga ni keluarga nami terlumobi makobasi di STM ni tunggane kuna 2 na arong di kota Medanon. Jadi saluhu nek kamang dainang digijang ni molate odong dohon pasahaton nami dope alay posroha nami tuak kari marsugot saya dilihat Tuhan mahdi hamuanak kasada ni rohan akan marunga sahuta siaka ulaun nadinggam si pamasot tatu julan naron dilihat Tuhan mahdi hamu gajang ni umur nang soni kesehatan nang songoni tiuri pacarian baru namangi mamu saya di hamu sudi rajani hula-hula nami tulang nami saluhuna nasoha gorak kami satu persatu mulai sian hula-hula sang gijak saat hula-hula toru mulai ate makka tulang bisa luhuna tinggal basa munay ala di boto hamuna do dia pala di ulau tatikion di parsaur mau tahu ni damangon rohamu akatulang rohamu akaupung pasahaton hata pasuan hato nauli marhite-hite ulau tadi bagasa sadiron tuhami saluhuna pargeleng muna ima geleng ni damang nang zumolomod dingon dia sialani akatulang nabasa nat tulang opung sudena kahata pasuan hata nauli saya disahapot Tuhan di Batama tu di tonga-tonga ni keluarga nami terlumobi di pinopar ni damangon nang saluhut na hami sude pinopar ni daupung na adong hami dison jadi saluhut na yakamang akatulang opung mauliate ma di sudena kapabena munai sa itu mata tutu na mga gajang ni umur di hamuna asaboy nang aka kesehatan boy tajuk pa di bagasan las din nang songoni pennon nang pataron na matutu na tuon tubonan ni pasugit batong matutubuak kamu katulang na tulang di bagasan tangyang muna asa di bagasan hahi pasok kami saat tubonan ni pasugit nang songoni dung saat usuat tok kami tuari marsugut nang songoni pe diaka si hobasan nami dopena boy tutu tiur bok kamu datang yang muna boy hami tuturi bagasa kesehatan mula be tuak katano perserahani jadi songoni mana boy tarpasahat tami tuhamuna saluhuna raja ni donga sahutan nami raja ni buat kaparibaku hula-hula nami nak songoni katulang dok na tulang nami saluhuna hula-hula siatoru sahat tugijang molate ma amang molate makanang tuama napasahat to saluhuna butima parjulu ma madok moliate hita tua matta jahuba de bata ima tutu di siala pulaun sorma tua damangon di tonga-tongannya laman namion ala di tiroido jala dilihat do basa-basa nai boy dengan merdalan ulot tasadarion cuaca peringgan muliate ma di Tuhan jadi madok muliami tu hula-hula nami hula-hula sang kijang sahak tutoru tulang di haroromunai di pertua ni damangon medok melate gudang dohami ngai paturuhon halak tulang tulang toras namion na holong hamion holongmu muliate ma sehat-sehat ma halak tulang gajang umurnya halak tulang songonian non nang mulak petu huta ramoti hatta ma hipas-hipas sudi na badua hon songoni muse turong at tubuh nami STM
Doh dongat tubuh nami sian PSSB Kota Medan. Mau lihat goreng ma opung. Bapak tua. Bapak udah di Haroromunai ngagudang pangurupion debek kamu. Gudang pengajar-ajari debek kamu tuh hami. Jalan ngadia ajari kamu. Hami no posoon. Asaboy mardalan ulaun sormatua ni natua-tua nami doh denggan. Songoni di STM Mandiri dohot STM Satahi mulai ate mamang di Haroromunai ngahir hudukmu mengulahon ulau tasadarion satu hamma jalo hamu balosni hasehaton mari hamu jala asaboy tutuh kita tujulan narion boy lamar sada dia kaulaun las niroha dohot habuk niroha jadi songoni natu namion nang buanon namian non tubo napasugit lubus regar 2 seborong-borong pukul 10.2 borong rencana namin yang berangkat gomos pangidon nami tuhamu hula-hula nami sanggijang sa totoro talubaw itulang nami di son asawak kamu ditami yang mu asawoy hami selamat doh dengan sahat di Bonapasugit di perdalanan jala di payuhut-ihut jauh amat taribata asaboy dengan mersugut tong ulauni jadi songoni ma amang inang saluhuna nasuboy husubut tabi sada persada kami madokon sian hasuhuton madok mulyate ma di hamu sudena imajo hata sian kami mulyate ma saotik hata sitaban nami mauliate malapuk pusuma diside pabena muna akan nauli naringgani asatiko main ninggiringgir bulungay matong rata-rata sudiaka hata pasu nauli na penasahat muna pasaut toma amata na martua di bata asa turtu main nanduhur yo ito inalote ata nauli pagkapaso-paso naik pasa muna unang mamuba matutu asa harbangam matutu dalat tuhuta balatuk mayatong ang gudalat tujabu ata nauli ata nalinggan paso-paso horas naok pinasaha muna apon nami mayatong raja nami hot martongan ijabu sido puti mahami raja nami siak kasuhuton marga si majutak horas madihita saluhutna butima jadi sesuai dohot pakkata yota duk siduk sude akacara adat tonga 5 pasahatom ma tu pangulani asa masuk kita tu acara tadi bagasan obason tapuji matuhatang marede mahita siya bukwe di nomor 334 ayat sadang saharodi ayat dapat 2. Oh
Di guar ni bata ama dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni to di purbadinya. Amin. Au do hahiheon dohot hanguluan ninna Tuhan Yesus na mangulu do ganup na porsia dia watik pemanti ibana. Jaladang mati be ibana rodi saliling-liling naung. Amin. Martangi yang mahitang. Ali Tuhan de bata ama namin na di banwagi jang na sumarmula na sumarujung dohong. Ay nasolo sudah 2 tahunmu alay lam moru jalalam sudah dubuhal nami di tanoon jala hatop do hami lau salpus yak kasiyanganon songoni nang dongan namion nang jumul nang jinom tuari na sura sudai nang salpus suding ulu na di tanoon jala nunga ditinggalhon sa luhut alta naolo buruking say paingot mahapur siyaw nami tuhong asa marhiras ni roha kami maninggalhon inganan pardangulanon Akup ni apu 5 rohani na marsak suri akan nasolhot duibana asa malungon roha nami diinganan na sonang dilabungmu ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan naming. Amen. Mari kita. Sahat mahita di acara nomor 4 ima berita jujur ngolu parhuriaun. Riwayat singkat jujur ngolu parhuriaun ni almarhum panatua amang manjur simajuntak di GKPI Deli Tua. Goar ni damangi manjur simajuntak tubuh di Garoga 21 Februari 1950 sada di Lobu Siregar. Tubuh di Lobu Siregar 21 Februari 1950 sada. Penabalan gawe situa tahun 1920 sada di GKPI Garoga. Ripe manang istri Nikeria Boru Silitonga nunga modding alani marsahid di tanggal 4 bulan 10 2008 jala di Suaton di Siborong-borong. Pinopar ni damangi anak parumain Boru dohot hela perjolo amalam sihar si majuntak inang boru si hobing inganan di Pekanbaru. Napaduahon amanopa serka si majuntak inang boru si agian inganan di Titik Kuning. Napatuluhon
Amani Paima R. Simajuntak, Inang Panatua R. Boru Sianturi, SPDK, Inganan di Maridal. Nabawaton Amadipu si Hombing, Inang Boru Simajuntak, Inganan di Garoga. Napalimahon Ama Nopita Pasaribu, Inang Boru Simajuntak, Inganan di Garoga. Napaonopon Amarona Samosir, Inang Boru Simajuntak, Inganan di Garoga. Dungi masuk huria di GKP Dilituama Amangon di tahun 2000 walu. Riwayat pelayanan huria. Dung masuk huria GKP Delitua 2000 walu naparjolo di Jabat Amangoma sebagai ketua seksi pelayanan rohani. Napaduahon di Jabat Amangoma Muse sebagai ketua seksi pembangunan di tahun 2000 sampai 2015. Dungina patuluhon Marstabung Mamuse ketua seksi pembangunan di tahun 2015 sampai 2020. Dungi Purnabaktima Amangon Sian Hasituaon di GKPI Delitua jala di Batupa acara Purnabakti di tanggal 25 Desember 2021 di TKI Marumurma Damangon 70 tahun. Acara ini uluhon ni amang pendeta resort GKPI Patumbak, ima amang pendeta NCH Manalu STH. Dungi moding ma alani marsahit nung mulak sian rumah sakit Murni Teguh, ima di hari Senin 10 Juni 2024 pukul 10 sia 30 WIB di Titu Kuning dibagas ni keluarga Amanopa Serka R. Simajuntak in tarsongonima riwayat singkat jujur ngolu parhuriaun ni damang naung gustang dison maunima mauliate. tema dido Tuhan debata pardengkan bahasa alai sian marsahid sahat sude marulau nabedia sampai kepada memberi makan amang ini terakhir sampai Tuhannya
semua itu berjalan dengan baik. Dan sampai saat ini mulai dibuka acara Mopo sampai saat ini semua itu dalam berkat Tuhan, kita dalam keadaan baik-baik dan cuaca sangat bersahabat dengan itu. Itu semua bukan kekuatan kita, tetapi itu adalah kekuatan Tuhan, pengasihan Tuhan yang sangat luar biasa kepada kita. Kepada keluarga sebagai kata apul-apul dari gereja GKPI Pasar 6 merasakan sangat turut berduka cita kepada keluarga Amang Siman Juntak. Karena Amang ini telah terlebih dahulu menghadap Tuhan. Dengan begitu baiknya dan begitu kuasa Tuhan yang terasa dalam hidup kita. Kami mengharap kepada keluarga yang ditinggalkan oleh Amang ini, semoga keluarga yang ditinggalkan dalam berkat Tuhan, semuanya itu kekuasaan Tuhan kepada keluarga, supaya Amang dan Inang seluruh keluarga dalam perlindungan Tuhan, di dalam mulai nanti berangkat sampai pulang kembali kemari atau ke Marindal ini. Dan juga sebagai terakhir kata apul-apul kami Amang Inang, kita ingatlah seperti lagu yang kita nyanyikan nomor 279. Itulah kata apul-apul yang sangat baik yang harus kita tanamkan dalam diri. Hanya itu singkat kata dari kami selaku saya seksi diakoni. Semoga Tuhan memberkati kita. Amin. Ima tutuan li Tuhan adong do inganan hasonangan di banua gijang di barang dunia kana pursi
Jala makirim do kami, asa do kami parjambar disi. Alani itu rangi marokan ang pikiran nami marhiti-hiti hatam Tuhan. Tukuli jala apuli makeluarga na tininggalon ni ama namin ng jumulumoding. Asa margugu na sida di tanoon. Jala margugu na sida madsalahi. Hanguluan sa liling-liling na dito nga tungan ni Guru na sida. Asa jubang jala marudut matuang. Di paninggalon ni amata ng jumulumodingon. Dito nga tungan ni luhut keluarga na tininggalon na. Asa tarida kaudiyon. Dohot hasangapon ni Tibatang. Atong magkuling mahong dito nga tungan nami ali Tuhan. Marsinodang mahong rabdohot todim na badiyay. Asa tari partuhan. Pangatusion dohot pangalapation di sakap ni Tibatang. Nangso kapikiran jala haduduagan. Di bagansan Kristus martangiakan. Amen. Para semali kita sa luhuda. Di habuna keluarga na markabot ni Rohang nang sumali suli si Solhot na magkahulong yamanta ng sumulumodingon kata ni Tuhan tang di bagan sa nabasong ima na manukuli kamu na tersurat di 2 Korin 5 ayat 1 dito ayo do hugoto kami dinatanggal bagas parlabi-labian namin na siyang tanoon adong mati kami inganan na siya Tibatang bagas na so pinahuli ni tangan nabiyan sa liling-liling ng Tibanwa Hijab karena kami tahu bahwa jika kemah tempat kediaman kita di bumi dibongkar Allah telah menyediakan suatu tempat kediaman yang kekal yang tidak dibuat oleh tangan manusia. Imang saat ni patuhan. Damang nukdainan tayo nahulungan di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus sa sintong na halap na porsiyay margugu jala manahan dito matungan ni Guluna ima ang nanibakirimon na manusia yang tidak punya pengharapan akan mengalami kesesakan akan mengalami stres yang berkepanjangan dalam setiap perjalanan ataupun pergumulan hidup yang dia lalui di tengah-tengah kehidupannya karena tidak ada pengharapan. Marudang adong di pakirimon ngadilok maguar na gotak pakirimon dari pardilian nama ujung di pardalanan alani ido halak na porsiya dituku marpakirimon alay pakirimon tang dakula pakirimon di tanaon alay doho do pakirimon di hamaduan sugut ima di surgo na binarani ni Tibatang diakan na porsiya jala ido baga-baga di tonga-tonga ni Guluta asaunang lalap alani nalita noon dia belalap di ngulu sa liling-liling ngulu na di tanoon ibang ngulu barsakap kita ngulu na di tanoon ibang ngulu na gong angguhangguk doon pantilian maka taguar do portilyon doon pangguarong rura partangisan ala na gong ilu-ilu do hita di hasyangan mo gong hamaulog gong kasusaan alay molodong cupang kita di bakirimon na tutu dang sedia HP ilu-ilu tahun madadukon si janong tariman hamuluan sa liling-liling na manang surgo na biradari ni bata di tonga-tonga niyaka na borosya dang berimbang sa sintong na pasu-pasu na kazano siya di bata dohot parang kilon na mamulus di tonga-tonga ni Guluta ilmaka na adong leguta yang dari kidung jemaat nama transfer jolma siang duka cita berangkat du sukacita edena hidup bila tobat keras melanda hidupmu jangan putus asa dan letih lesu hitunglah berkatnya maka kau lega berkat Tuhan hitunglah berkat Tuhan satu-satu hitunglah kau niscaya kagum olehnya jadi coba mana berpikir ubal gado pas-pasu ni dewata selalu on survive
di tengah-tengah di dulu. Dia akan selalu survive menghadapi persoalan, pergumulan apapun, termasuk dia apapun yang dikerjakan Tuhan, bahkan kematian pun selalu akan mendatangkan kebaikan. Dan adong nasulingkan na diulani di bata. Itu pengharapan di tengah-tengah di napros. Dan adong nasauli, dan adong nasasempurna pekerjaan Allah walaupun kematian perjalanan itu. Alana itu makanya sampai barang di Paulus madokon. Ai Kristus Tuhan duluan dia jalala baru mati. Dia berani mengatakan itu kenapa? Karena dia sudah mengalami penyingkapan ilahi sehingga kematian pun bukan sesuatu yang memberatkan bagi kehidupan. Alai wado mabain hamatiani tidak sesuatu yang menakutkan. Kalau dari di suku kita na pengudison isema dison na sumadir mati dah ada orang. Saat tua-tua ni sol masih madir no mati unang baca. Alay memang harus dipis berbaru tidak nggak mau sana menguluin. Iya sih nama cerita kami kan begitu. Alayon hidup tak ada colong mana siap langsung kecuali dia punya iman yang besar di dalam Kristus. Ayah hamang nalidok na di bagasan turko di huta Korin didok si Paulus. Ayo doon ako butuhan. Natanggal do bagas parla beliapian namin siya tanong didok ende to nakin nasa sulmay ko. Itu tanggal dangadong nagkakal di Portillo, dangadong nahot di Portillo, artat tabi ng hoti, kosat tabi ng hoti, rupat tabi ng hoti, suri na mo hoti ngulugtog ng hoti, hosat taon, denyut na dito ng hoti, marujung do, suri, so manilog ni detay, mulujug pagtikina, tutano, mulujug. Maka kita akan berakhir menjadi tanah yang diambil dari tanah. Alam tidak ngarong tahasok pokok. Ahi bangulo nadi hasil ano. Nadi benua gijang jalaw ng lalap di Portillo. Gabi tadi ngolo sa lilin lilena. Ada banyak kita yang tergiur dan bergelut dengan harta. Banyak yang bergelut dengan dunia ini sehingga lupa mempersiapkan dirinya. Tuntung-tuntungan di pardalanan di ulunan di ujung. Satu kilo kita dengan siang itu. Tetapi kenapa kita harus lebih memilih dunia daripada memilih surga di tengah-tengah kehidupan kita? Asal suku-suku siya namo dengan jamita tuh kita tuh dia dong mati kemana? Itu jadi jawaban atas kehidupan namang. Jamita namang ulu mau di tengah-tengah di puparanna dipersiapkan di mana do matang-matang uluna. Iko percapar di hanguluan sa lilin-lilin. Bayangkan coba bagaimana Tuhan menata dia supaya ikut dalam ambil bagian dalam kerajaan Tuhan. Berapa kali kita merancang untuk perjamuan kudus, bahkan hari Minggu sudah ditetapkan bergeser ke hari Senin, digeser hari Senin ke hari Rabu digeser kembali ke hari Senin supaya nyata bahwa Tuhan mau dia duduk bersama dengan kita. Lomo rohani ni matan yang kena bersih, jalain kodoh dalam bersih masuk sa panganam di harajaon banwa gincang di tengah-tengah ni molumi akan bersih. Jalain itu tadi teladaton yang mata ng jumolo mo dingon to tengah-tengah mo. Unang gabi dan roh kamu magihutol aga dani udahon ni amat tau. Muru na tutu na julu mandoko na tutu na julu martukul sila gudi na tinonahon yung puto na barjulo si hunto no nila barkuli. Molosong monod do tonana si hunto no man. Alay mo tulong bang do tonana so di hunto. Alana na tutu na julu martukul sila gudi nang sugi ditalan. Ada yang harus diperbaiki. Alani ini bagasan obason dohonong kutuhita. Tiap punya mantau pa. Pardalanan ni guluna parujungan ni pardalanan ni guluna. Ima apul-apul di hamuna na jumpa do hape hita musing rap do ibana tinganan na binarade ni Tuhan ima surgo hasunangan iko prosya do hamu taruho do hamu ratus rap badai haulio na binarade ni debata jala iro manalun si Paulus di bagasan okason tading bagas parlapelapian nami siat tanaon adong bagi hami inganan na siat debata
bagas na so pinauli ni tanang namiyan sa lililing na di Banua Kincang. Mula sa dariyon, nakakatubaw, kabalagi di kemok poro matulang pandokor, asa binamasok, ujian-ujian na so pinauli ni tangan. Alayang ko di bata, dan ujian-ujian na so pinauli ni tangan na nasong rumpa di bata. Alay jauh-jauh manang inganan na pinarali ni debata, na pinauli ni debata, na so pinauli ni tangan ta, imanahot, roli sa liling-liling na. Saat matulungan parhalado manjangan turbuk akan nahobar permoding ni sa halap na puso ni debata. Hatani Tuhan ta di Filipi sada ayat 20 sada songonom ma didok isi. Ay Kristus do hangulua diau jalalaba nang hamatia. Matius 5 ayat 4. Mertua mana masak roha ay siya pulot do nasiya. Pesalmen 110 ayat sada. Holong do rohakku di Jehovah ala naung ditangihon jojoki para hurajoki. Amin. Job 10 sia ayat 25 1 ayat 26. Ayat takas do huboto mangolu do. Si bangolu au jala ibana patuli jongjong di atas ortu. Jala iadung malake hudi kudingkon. Jala malua au sian sibukon idau kuma di bata. Rom 14 ayat 20. Ai ia mangolu pehita mangolu dituhani itu. Jala mate hita mate dituhani do.
asa mangulu manang mati kita tongdo di Tuhan kita. Amin. Kesalmen 27 ayat 6. Tongon tahe dengan bahasa dohot asini roha mangihut-ihut ahu saleleng ahu mangulu jaladung mulak ahu masuhakku mabagas ni Jehovah saleleng lelengna. Lukas 2 ayat 20 sia 1 ayat 20. Paluonmu manuaing ale raja naposomon di bagasan dame songon nani rokmi ainunga di ida mataku halwaon nasian hoi songon 5 sahatna. Sada Petrus sada ayat 24 sahat 25. Ai songon duhut-duhut do nasa daging, songon bunga-bunga ni duhut-duhut tido saluhut hasangaponna. Nunga malos duhut-duhuti, jalama lurus bunga-bungana. Alaina mia doro disaleleng-leleng na ia hata ni Tuhani. Ido hata na binaritahot Tuhanmu. Yakobus sada ayat 12. Mertua do halak nama naon di pangujunani, ai dum tau ibana. Jaloon nama tupal hanguluan naong di parbaga-baga tu akan naholong roha di ibana. Johannes 10 sada ayat 25 sahat ayat 26. Songonan mahatani di bata dungi ninna Yesus mama do ibana au do haheheon dohot hanguluan namangulu na posea diau nang pemate ibana jala ganuk namangulu jala na posea diau na sotu pamate ibana saleleng-lelengna posea dohodisi. Yesaya 25 ayat 20. Boduton nama hamatean saleleng-lelengna jala apusani Tuhan Jehovah ma ilu-ilu sian nasabuhi jala pada won nama haurahon ni bagasan ni sadok tanoon ainunga Jehovah madoki butima. Sada Korintus 10 ayat 10 tulu. Holan pangujunan na patut dijol mado nang mangonai Tuhamu. Haposat do dibata dang luason na hamu ujunan lobi sian gogomuna ibana na parohon pangujunani los ibana do mabahin hapatiana asa tartaon hamu. Daniel 12 ayat 3. Jala halak akan apatas marroha marsinodang sobot songon sodang ni langit jala nasida akan manugu-nugu torok halak tuhatigoran marsinodang sobot songot bintang rodi saleleng-lelengna. Amin. Tapasada maruhantang martangi yang bahitang lau babarhantun gen margang dohot bakin yang mata nang timodong-modingon tu una masukit ala disidu disuantun jada disidu pe ulahon ulahon tutup batang martangi yang bahitang paulianti jalago puji-pujian mangli Tuhan di batang Jehovah pasantam itu huli bagan sanobasok alalian sido tolong diroham na mga rahuti jala na marumudu-muduhon sa luhut ng uru namin ubayin buhay halimarantua jala marlas ni roha di tanoon ating pay kumulusot na ni luhut na aga namang sa hamaolong ilu-ilu arsak ni roha di tunga-tunga ni uru namin suwag-suwag ni ba di tunga-tunga ni keluarga nagug ilu-ilu inorohon ni naong sumulo ni alam mo sa daama siya tunga-tunga ni keluarga atong pargubuy apuli na sida parohay na sida Tuhan maragiti-hiti totim di porbalian asa tulus sakap ni dimata marasaringar marina jala marburanza di tunga-tunga ni ngulu na sida ali Tuhan di batan Jehovah di bagasang Kristus Jesus Tuhan namin ramo di mang partikyanon tuhot partikyan na marulot na binakin ni keluarga
Ima dinalaho pataruhon pakin yaman namion tuinganan paradianan para sa tungkinan di hutang dumusi regar janananaing uluhonon yaman nami amang pandita sinagang siyan si borong-borong tu acara pengebumian ramo diluhut na sa muy mardalan doon tenggang tarlumubili keluarga Tuhan na tininggalhon ramo ti Tuhan doon sudia kauturan nanaing borohat tulubusi regar asa taparhon maragam niya kamara jagahon maduhan jala pasu-pasu maluhut na nasa na tinombang asa luhut na jadi-jadian ni mardameso ng ramdohon na si dari pardalanan asa daw ang kaabat-abat daw ang kanasuhinirin ni rohanami alakwanso ni Jesus na marsinod ang ramdohon na sila pasu-pasu luhut na ang kagandaraan na binarari na sila na naing pagyon na Lako mabumbak kanya namin ang sumulumutingon. Doon pagyon na sida mangudurkon. Bakit naman namin lau mataruhon tuingan para dianan para sa lukinani. Daw siya nagkahansisiga. Doon sudi ang kasupir na manguduhon na mangimudi. Ramo di lehon katanangan di pikiran. Lehon Tuhan rohan na batas. Asa doktong na sida manap. Ditong-atongan di paradalanan. Tongtong na si dadadak dito matungan yang kasibunuson na asabuy tiur jala marlas ni roh haluhut na keluarga sangat tubo na pasugit jala dinamulang besya po na pasugit tongtong ramo tinasida pasu-pasu dongani nasida Tuhan asa dibagasan hahipanson nasida laho mulag siyan po na pasugit tuganup akainganan taan parserahan nanaing sila na sida ko partuag kapartikian dohot basa-basa ni dibata na pinasahan to na sida ali Tuhan dibata sa kuba dia kana hurang sikop dia kaparanguluon ho matuhan na pasikopon dohot na kapuparan na tininggalhon niya manamyon ng jumulomodingon dia kana sotuk dope dia kasibikiran na patutuma dia kana hurang hipas pahipas na sida apeho tanga po na badiyay Mamasumansu akan dari bagasan para sahito. Dia akan dari perkuliahan lehon Tuhan. Habis sukon habis taran. Nang dia ke parsikola. Asa batara jala tiur saluhutna. Di partinading niya manamin ang sumulumodingi. Lamtahidan mapangabahan ni Haulion. Halingganon na mangirbang. Ditong-atongan ni guru ni keluarga. Ala ni basa-basa ni Batang. Naung tulukas tutong-atongan ni guru na sila. Atong Tuhan. Olat ni sadaryo. Sahat ro di ujungnya kaulaon na patupaw na sila. Dongani jala pasu-pasu na sila. Ramoti bakin yamanamyon. Sahat tuinganan paralinan parsalukinan. Nanayin si pasahalon na sila. Nanayin suatoron na sila di si bakin yamanamyon. Asabuy marlas ni roha keluarga. Rakto hata kasisolhon. Dihuta lugu si regar. Patupahon ang kaudut ni ulaon hamatakon. Tuhot ulaon panuatoron yamanamyon. Tuinganan paralinan parsalukinan. Atong pinusi magwar muli bagasan Kristus Jesus martangian kami tuhong amen tapos si Tuhan ta marende mahita asa tatutup mulaw dari bagasan ng pason marende hitan sa bukuin de nomor 105 kolong doroha di libatako
manduk mahita ditangiang adi amanami. Adi amanami dari Bagwagicam, saya minum badia baguaramu, saya rumah harajamu, saya sahun kalau merirohan di Bagumon sungun dari Bagwagicam. Beliau kaduhan bisa dari orang buduan siapai, ini sama usaha sama organisasi. Ilusa di rumah nomor dosa Tuhan, unaga itu kiwat kepamunculan, kedua mahamisian panagung, naik purna bunga harajamu. Doa ukur, rohnya sang apang seliling